Shalom hor samanginang pajupang musihita di programon ima program pertangyangan tanggal 12 April 2026 di Minggu Quasimodo Geniti manang nomor lapatan songon poso-poso naik baru tubuh ibuat sian sada Petrus 2 ayat 2. Nah turpun jamita di pertangyangan tabudarion di enak sian kitab tolu Musa bidu 20 mamuka sian ayat sada tolas tuek pitu di bagasan topik minggu nomor rojan di hatani di bata namandok mangolu di bagasan parange nabadia hidup di dalam kekudusan. Turpun jamita boy mata jahat di kolom deskripsi soal nama penjelasan di khotbah. Guari minggu tadi mingguon namanginang di guari mai minggu Quasimodo Geniti on ma minggu na parjolo dung salpu minggu pasca. Padohan Quasimodo Geniti marharoroan maon sian hata Latin Quasimodo Geniti infantes lapatanna songon poso-poso na baru tubuh. Didok songon poso-poso na baru tubuh lapatanna nunga tatanggalon be paranget tanah buruk jelason nari nunga tubuh musehita songon poso-poso na mauas dia ke pengajarion naik baru. Arong dosa dapat dohan di hati Indonesia mandok songonon. Bayi akan bertumbuh tetapi orang dewasa akan mati. Maksudnya molo poso-poso menang dak danak lam leleng lam balga jala lam magudang do lam marbisuk di bana. Ia masih akan terus bertumbuh. Sementara jolo manang matua nunga mentok bei olak ni namanya nasida dang boy be martab nasida gari dalam moru gogona moru semangat na moru pardingotan na ido makana adong istilah amanginang dak dana do murajaron alai molo halak nang magodang nunga marbisu be nasida biasana maul namai majalo pangajarion sebab mereka sudah merasa tahu merasa bisa merasa mampu. Ido makana didok Yesus di Matius 10 ayat tolu si tuturo na hudokot tuhamu moloso mulak rohamu gawe songon dak danak tung na sobongo hamu tu harajon banua gijangi. Maksudna disi iko songon dak dana do parroha otta. Na olo do pediajari diarahon di parmahani. Dihirim di bataro asa sude jol mai masuk surgo. Gabe jolma partigor. Iro makana dang masih di Tuhani manugu-nugu ka jolma asa say mulak tu dala nasitongi. Jala holan halak na olo ditogihon do, na olo di parmahani do, na boy sahat tu harajaon ni debata. Ido makana di dok Yesus asa mulak marrohas songon dak dana musehita. Ima gabe jolma na olo diajari di parmahani manang diuluhon. Tabereng maturang turputta di son, amang inang di turputta sadarion adong dosa dagoar na jojo di gorahon ima molok. Aha jala isi do molokon. On madewa na disobbah hal Amon, nasida mian di dopak purba atau sebelah timur tano ni Kanaan. Bangso Amonon amanginang on mapoparan ni Silot, bere ni Abrahami. Dua memburu ni Silot, dung dari pasor debata lua sorom dot Gomora, tinggal masilot dua halak burunai di bagasan sadali yang manang sadagoa. Di nasahali terjadi ma hubungan saudara di antara halakon, tubuhan anak maburu nanda duai sian amanasida Silot. Di guarima anak na tubuh sian borusya kangani si Moab. Jala anak na sian borusya purani si Ben Ami. Ben Ami on ma nagabe opuni peparan ni hal Amon. Nah sida tinggal di dopak purba atau sebelah timur tanah Kanaan di seberang sungai Jordan. Jadi sasitong na sa opu dope bangso Amon dot bangso Israel. Ido makana ditikiro bangso Israel sian tanah Mesir tu tanah Kanaan di orai debata do bangso Israel menyerang bangso Amon. Alanunga di pasar debata tanah itu peparan ni Silot beren ni Abrahami. Sonari tanona diingan di bangso Amonon di Guarimon Yordania jala ibu kotana Aman. Jadi bangso Amonon manoba aji-ajian menang dewa marguar Molok. Di Guarima dewa Molokon dewa kenajisan dan kejijikan. Ala anak di peleon hala Amonon do nakon nasida tu dewa Molokon. Dewa Molok menuntut darah manusia sebagai persembahan untuk dirinya. Ido makana di terpuk tahun takas dohatan di debata mangorai bangso Israel pasidohot mangulahon praktek penyembahan songon di batu pa bangso Amoni ima manomba dewa Molok. Didok dia dua manangi sepesian halak Israel nang sian halak dagang akan namai solat di Israel. Tung surah di peleon siap pinaparna tu Molok ikon marutang hosa ibana ikon halak isini tanoi mendangguri ibana mate dohok batu. Nanang dohonon na disona manginang di masa ni halak Israel memang gurang doak ka bangso na asing namian di humalang nasida. Akka bangso na somanna da debata. So tung do terpengaruh nasida gabi payut-ihut bangso na asingi. Lao marsomba tuganang-ganaan manang aji-ajian nasida. Ido makana di dok debata ikon parbadiaan muna do diri muna asa gabi akkana badiyai hamu. Maka kamu harus mengkuduskan dirimu dan kuduslah kamu sebab akulah Tuhan Allahmu. Nah di dona badia di sona manginang dada sarupa tu botor manang pita.
Kudus tidak sama dengan suci. Suci itu artinya tidak bercacat, tidak bernoda, tidak berdosa, dan bersih. Jalah de bataro na punaon. Hula de bataro na suci, manang botor, manang pita. Alai molo kudus artinya berbeda manang marasing. Ingat dan kuduskanlah hari Sabat. Lapatana bedakan hari Sabat dengan hari lainnya. Molo di hari asing boy do di ulahamu an manang on alai molo hari Sabat dang boy. Jala molo di dok ikon badia mahamu aina badia doau. Kuduslah kamu sebab aku ini kudus. Artinya ikon marasing do hamu sien bangsona deba. Ala ana au pe marasing do dot gana-ganaan na di soba bangsona asingi. Di si Paulus di buku Rom. Unang gabi sa robang hamu do portibion, alai gabi baru mahamu dung mubah pikiran muna. Jangan menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaruan budimu. Molo halak na gabi si pelebegu, manang manomba aji-ajian, manang gana-ganaan, bahala kimay. Hita marasing do hita do nasida. Ala na marasing do debata nata sobba. Jadi sonarion, dang arong berhala manang patung dewa-dewa di halak kresen. Lalu pertanyaannya, apakah Molok sudah tidak relevan lagi di zaman sekarang? Adong dope moloki sonaria manginang. Mungkin guarna nunga margatti, bentuk nape nunga margatti. Ale molok konotasina, sifatna tetap dosa rupa. Molok di zaman sonarion tampil dalam wujud harta dan jabatan. Masih kurang halak nagabe hatoban ni huaso, hatoban ni harta, hatoban ni hepeng. Taberang masonarion, marporang do nasa bangso, marsiadu gogo patudun huaso na sida, maradopon bangso na asing. Di biga-biga negara na asing, arong no pemimpin na otoriter, dangolo digati, seneng menjabat sebagai kepala negara sampai mati. Ujung-ujung na, manangisin na setuju tu ibana, manang na pro tu ibana, atau patok ma dipasiding atau disingkirkan. On manamasa molo portibiondo nanaing dihalung. Kalau manusia sudah dibutakan oleh ambisi duniawi, maka dia pun akan melupakan tujuan utama manusia diciptakan. Allah menciptakan manusia sebagai saluran kasih karunia-Nya kepada alam semesta dan segala makhluk. Hape gabi marluba do hita nai mangarajai dan sana mengulu. Alam tidak lagi dijaga, malah dikuasai dan disulap menjadi gedung-gedung penghasil uang. Eksploitasi terhadap satwa, baik yang hidup di darat maupun di laut, bahkan sampai memperbudak manusia lainnya. Onma kebiasaan-kebiasaan bangsa kafir, penyembah berhala bernama Molok. Mereka berlomba-lomba mempersembahkan hidupnya menjadi hamba berhala demi mengejar kenikmatan duniawi. Di hasugo di bataro parangin di jol manasi songonon. Jala takas do hatana dia lima. Ausa dirima menuju bohiku mangalo jol masih songoni. Aku sendiri akan menentang orang itu serta kaumnya dan akan melenyapkan dia dari tengah-tengah bangsanya. Nasi pasaton di jamita manginang na perjolo dipangido di batado asabadia bangsona. Allah menuntut umatnya untuk hidup kudus. Dang di halamut debata akajol manalahu marsobatu debata sileban. Allah tidak akan kompromi dengan praktek-praktek penyembahan berhala. Allah ni ido dipangido debata tu bangsona asabadia ngulu nasida. Badia dison tudos maitu dang pasidoho tu hasomalan ni bangso sileban. Dang di rumah dirina marhite persobat tua kagana-ganaan manang aji-ajian jala mengolu sadalan tulomoni rohani di bata. Amang inang satu sadarion tetak dope berlaku tuntutan tu hita. Una kita gabe sarobang do portibion. Ai di do apostol Jakobus na lahosal pudo portibion do na pinar hagiot na. Dunia ini sedang lenyap dengan keinginannya, tetapi orang yang melakukan kehendak Allah tetap hidup selama-lamanya. Jadi badia mahita asa mengulu hita. Napaduahon dipangido di bataro asa satia hita mangihutun ibana. Yat onom di orai di bataro hala Israel lahu marpanukut tuaka pangangaruding manang hala partodung. Para arwah atau para peramal. Sonarion gudang dope hala na lahu mangido pangrupiot tudatu. Dihagigot di bataro on. Alana hala na lahu tudatu on masada tadda met-met niha porsion nasida tu di bata. Mereka tidak lagi menjadikan Tuhan sebagai satu-satunya sumber pertolongan. Udang dope halak ditikin yang bro anak na mangarato di pasah naturas na matu ibana semacam jimat penjaga asa hipas-hipas dan sida di pengaratuan. Tudos maun na soporsia behita tu pangaramocen di bata. Terkadang kita tidak sadar kita sering mengkerdilkan nama Tuhan seolah-olah Dia tidak sanggup menjaga kita. Didok di pasal men 120 ayat pitu tualu. Saya jagaon ni Jehovah doho sian nasa permaraan. Saya jagaon na do tondim. Saya jagaon ni Jehovah doho lau ruar doho lau bongot. Ola nion ro di saleleng-leleng na. Napatoluhon habadion ima alus ni jolma tu asini rohani di bata. Kekudusan adalah respon manusia atas kasih karunia Allah. Di pada Nairobi di gora do hala Israel asa pabadia dirina.
Ala nasida do bang sona pilih ni debata. Jala hola nasida do bang sona di uluh debata. Di paranai baru, di gora debata do hita halak Kristen asa pa badiahon ngulutta ala naung ditobus Yesus Kristus hita sian dosa do tamatian. Mari hita matian do tahayon ni Yesusi nunga di sesa bedosata nunga di pitori behita mari hita asini rohana jela nunga gabi partoha behita dihangulun nasora suda. Mau lomangi huton tradisi Lutheran didok dang alani pambahenan muna ubahen malua jolmai alai alani asini rohani di batas abingdo. Manusia selamat bukan karena perbuatan mereka, tetapi karena kasih karunia Allah semata di dalam iman. Dan iman yang sejati pasti akan menghasilkan buah yang baik. Ima hamu boni roha. Dido opukta si Martin Luther, marpar buah roha porsiona mangolu. Lapatan na jolomanong di pitori di debata, mariti ha porsiona, ikut terus domian jalan mangolu mangihutun hatan di debata. Dengan kata lain, kita tidak hidup kurus supaya diselamatkan, tetapi kita hidup kurus karena kita telah diselamatkan. Amin. Imajom nabui hubagi kami. Mudah-mudahan bui mengurupiak kadongan di dalam pengaradehon jamita tu pertanyaan di mingguan. Tuhan Yesus memberkati. Moliate. Salam.